dimoun kone, tou dimoun rekonet ki le MMM, se le parti ki finn touzour, depi so kreasion, à l'avant-garde de la lutte des femmes. Et à chaque fois, sous le leadership de Paul Bérenger, bien sûr. Et à chaque fois ki nou finn o gouvernman, e a sak fwa ki nou finn o gouvernman, ansam avek Sir Anerood Jugnauth, bann madam finn konn bann avanse, bann progre sur le plan politik, ekonomik, sosial e sirtou o nivo bann lalwa. Mo ena le plezir mintnan pas laparol a enn feminis konvinki ki pa zis koze, me osi azir. Mo ena le plezir pas le leader du MMM, nou kamarad Paul Bérenger. Mersi, madam. Bann militan MMM e MSM, Lady Sarojini, bann dirizan du MMM et du MSM, Lord Mayor, Lord Mayoress, bann lemer, bann konseye minisipal MMM e MSM. Mo salie zot. Avan mo dir mo diskour, avan mo fer mo diskour lor Lazourne Internasional de la Fam, permet mwa exprim mo solidarite avek bann viktim de sa lavion Malaysia Airlines ki'nn disparet e ki tou dimoun pe rode kot li ete depi vandredi swar. Nou exprim nou solidarite vizavi tou dimoun ki mele a sa dram la. Ena 38 Malezien, Malezienn, 152 Sinwa, Sinwaz, 12 dimoun sort Lindonezi, sis Lostrali, sink Lenn, kat Lafrans, trwa Etazini. Nou swete, nou gard ankor lespwar, me nou exprim deza nou solidarite total. Answit, mo ta kontan dir ankor enn fwa enn gran mersi e tou mo ladmirasion a Jane Constant, ki enn lexanp, enn model pou bann madam, bann zenn fi, pou tou dimoun ki ena enn difikilte dan lavi, me ki konn amenn konba lor simin lalimier. Zordi, Nasion Zini inn swazir violans kont fam kom le tem de sa Zourne Internasional de la Fam d'ozordi. Malerezman, nou pe selebre Lazourne Internasional de la Fam sou sa sign la, a enn moman kot Lil Moris zame konn otan violans kont bann fam, bann violans orib ki avan mwa bann oratris inn koze enn apre. Zordi, les nou rekonet pou nou bien realize ki kantite sa lalit la, sa konba la difisil. Anou rekonet ki violans kont fam, malerezman, li zeneralize atraver lemond. Dan tou pei, li zeneralize, malerezman. E kan nou koz violans kont fam, ki nou pou koze? Ki nou pe koze? Viol, arselman sexiel, mitilasion zenital, maryaz forse, violans domestik, infantisid feminin, sa bann prinsipal violans. E malerezman, mem azordi, li ankor repandi atraver lemond. Lasemenn dernier, dan Linion Eropeenn, inn fer enn pli gran resers ki zame inn fer dan Linion Eropeenn lor violans kont fam. Enn tier bann madam, zenn fi dan Linion Eropeenn inn sibir violans sexiel oubien fizik dan zot lavi. Enn tier dan Linion Eropeenn, 3000 madam, zenn fi mor par an par violans domestik. Bann sif efreyan ki sa semenn la fek etablir dan Linion Eropeenn limem. Sa li permet nou mizire ki kantite difisil konba la ete. E nou bizin realize osi kan nou get listwar, ki se selman resaman ki sa size de violans kont madam inn vinn di domenn piblik, inn rekonet kom enn violasion de bann drwa fondamantal bann imin. Dan lepase, ou remont ziska lalwa lepok romin, lalwa ti rekonet ledrwa de bann mari bat zot madam, touy zot madam. Dan English common law, remont dan le Moyen Âge, lalwa, toutolong listwar, inn fabrike kont madam, kont zennfi. Se selman an 1993, yer, se selman an 1993 ki Nasion Zini inn adopte enn deklarasion lor leliminasion de laviolans kont bann madam. Nou bizin gard sa antet pou nou gagn plis kouraz ankor. Kan nou kone ki atraver lemond ena violans kont madam, zennfi. Toutolong listwar ena violans kont madam, zennfi. Nou bizin konn sa pou nou lit avek pli lafors, pli kouraz, pli volonte pou fer rekil dan nou prop pei violans kont bann madam e bann zennfi. Pou nou konbat violans kont bann madam e bann zennfi, ena bann mezir ki nou bizin pran a kour term e mwayin term. E answit, ena bann mezir ki nou bizin pran a long term. Les mo dir zot mo konviksion ek tou mo lexperyans. Parmi bann mezir a kour term e mwayin term, la priorite de priorite, se lapolis. Bizin azir vit e gagn rezilta. La priorite de bann priorite, se lapolis. Mantalite lapolis bizin sanze e sanze vit. Zot latitid vizavi madam, vizavi violans kont madam, zennfi, bizin sanze, sanze vit. Manier zot konport zot dan stasion, andeor stasion, vizavi madam, bizin sanze, sanze vit. Sa se la priorite de priorite. E ena tou a fer, e nou pe perdi letan. Mem dan enn pei kouma Lagrann Bretagn, la, mo fek lir enn bel rapor. Laba, zot inn vinn exper lor risk assessment. Fer enn letid siantifik pou kone ki madam ki an danze. Me mem dan Grann Bretagn, ena kritik, lapolis fer zoli, zoli risk assessment sa. Selman answit, pa pran le proactive action, pa pran aksion neseser pou anpes. Ou'nn fer risk assessment, ou'nn trouve tel madam, so fami an danze, apre ou dormi antan ki lapolis. Mem an Grann Bretagn, isi, nou pa fer mem risk assessment. Res tou a fer pou sanz mantalite, manier fer, manier zot travay de nou bann lapolis. Res tou a fer. Dabor, ena enn problem de formasion. Bizin fer li bien, fer li vit, formasion de nou bann lapolis. Donn zot lekipman, wi, mo trouv DPP dir bizin donn kamera, bizin donn laparey foto a lapolis, wi, me koumans par koumansman. Lapolis, laksion vizavi lapolis, li prioriter. Mo lexperyans, toulezour montre mwa sa. Konbien dimoun mwa, mo'nn gagn bann madam viktim vinn rakont mwa. Zot inn viole, zot rant dan stasion. Seki zot tande, zot zorey, seki bann lapolis la pe dir ar zot, bann komanter ki zot fer. Madam la kapav leve, al so lakaz oubien al swiside. Bann komanter infek, bann prezize ki bann zom ena, bann lapolis la ena li. Mo onte kan mo tann sa bann kiksoz la. Sa se laksion prioriter ki bizin ena a Lil Moris azordi pou fer rekil laviolans vizavi bann madam e bann zennfi. A long term, a mwayin e long term, bizin sanz mantalite. Li pa pou fasil sa. Bizin sanz mantalite bann zom. E dan mwin mezir bann madam ki aksepte. Me se mantalite bann zom, bann zenn garson dime vinn zom. Sa ki bizin sanze. Li pa pou fasil, li pou pran letan. E bizin fer li dan ledikasion, depi so primer, so segonder. Pa pe fer nanye anverite pou tir sa mantalite zom ki mari, zom le patriars, sa mantalite. Pa pe fer nanye dan ledikasion. Me selman bann fami, lafami osi, bann mama, lafami osi ena bann gran responsabilite a mwayin e a long term pou sanz sa bann stereotip ki bann oratris inn koze avan mwa. Sa se a mwayin term e a long term. Nou bizin pran enn langazman atraver ledikasion, atraver lafami, sanz mantalite, kas bann stereotip a mwayin e a long term. O moman kot nou selebre atraver lemond yer e azordi Zourne Internasional de la Fam, mo ti a kontan pou mo par exprim enn sinpati partikilier a bann fam, bann zenn fi de de pei ki pe sibir martir, Lasiri e Larepiblik Santrafrikenn. Ou poz ou enn kestion, ki manier an 2014 ankor kapav ena sa kalite krim la vizavi madam e zenn fi sirtou dan bann pei kouma Lasiri e kouma Larepiblik Santrafrikenn? Bizin sa sanze. E azordi, mo pou donn ou enn lide ki mo'nn bien reflesi lor la, mo'nn fer mo resers. Zame inn ena enn sekreter zeneral de Nasion Zini madam. Sa bizin sanze. Bizin sanze. E la, anverite, ena enn sans pou elir enn madam sekreter zeneral de Nasion Zini, kouma pa pou ena. Si nou ras sa sans la, dan 100 bann ane ankor pa pou ena sa sans la. Kifer mo dir ou sa? E enn dimoun mo konn bien, kan mo ti Premie Minis, li ti Premie Minis, mo konn li bien. Enn madam ki apel Helen Clark. Li finn Premie Minis de la Nouvelle-Zélande 10 bann ane. Li fer formidableman bien. E pa zis pou so pei, pou lavansman bann madam dan so prop pei pandan sa 10 an. Siper! Letan linn perdi eleksion, linn retir li. Depi 2009, li alatet UNDP, United Nations Development Programme. Samem trwaziem pos an inportans dan Nasion Zini sa. E kan inn vot li, le 31 mars 2009, Lasanble Zeneral de Nasion Zini inn vot li a linanimite. Sa enn lokazion ki pa pou ena ankor dan 100 bann ane sa. Le manda di sekreter zeneral aktiel, li pran fin an 2016. An 2016, pou ena enn nouvo eleksion, bizin ki an 2016, pou lapremier fwa dan listwar, enn madam vinn sekreter zeneral de Nasion Zini. Bizin. E zour ki li vinn sekreter zeneral de Nasion Zini, se pa zis lakoz de bann fam e de bann madam ki pou fer enn bon an avan. Lakoz de bann SIDS, bann Small Island Development States, bann peti pei, bann ti lil kouma Moris, Sesel, tousala. Li pasione par sa lalit la. E sa osi enn rezon. Me se sirtou dan lalit kont violans fet a bann fam e a bann zenn fi. Lavansman bann fam, fode ki Lil Moris zwe so rol. Mo demande ki apartir mintnan, parski kanpagn la inn koumans pran la. Lapti Lil Moris bizin a lavangard de sa konba diplomatik pou fer elir an 2016 enn madam, Helen Clark, kom premie sekreter zeneral madam de Nasion Zini. Mo demande ki lapti Lil Moris a lavangard, ki nou diskit sa ek nou bann pei ami. Nou ena boukou pei ami, nou diskit sa, bann gran pei ami, bann peti pei ami. Nou lev lakestion dan SADC, nou lev lakestion dan Linion Afrikenn. Me Lil Moris ena enn lokazion la, pa rat sa lokazion. E Nasion Zini, lemond ena enn lokazion elir pou lapremier fwa enn madam ki merite, ki ki pou fer lalit bann madam e bann zenn fi fer enn bon an avan. Kanta nou isi a Moris, Ariane dir li, mo bien, bien fier konba ki MMM inn amene an faver drwa de la fam depi ki nou existe. E mo salie ki Sir Anerood Jugnauth, enn zenerasion avan mwa, finn enn vre feminis. MMM nou feminis depi nou nesans. Depi 1969. Sir Anerood, enn zenerasion avan nou, mo salie sa, li extra sa. Li touzour enn feminis. Avan ler, pa ti ankor apel dimoun feminis. Me li ti amenn sa konba pou dignite, respe, progre bann madam, bann zenn fi. Noumem, kote MMM, nou bien, bien fier. Depi 69, nou deklar nou feminis. Pena boukou pei sa, hein. Sirtou sa lepok la, kot ena bann parti deklar zot kare kare feminis. Nou vini mem. Nou finn donn le premie le mer, madam. Le premie lord mer, madam. Nou vini mem. Nou finn amenn premie madam ki finn minis de drwa de la fam a plin, plin, plin. Savedir avek enn minister, enn bidze, kouma Maya ti pe dir taler la, an 1982. Ant 2000, 2005, nou sanz tou kalite lalwa. Partou kot ti ena diskriminasion kont madam. Dan tou kalite lalwa nou sanze, eliminn diskriminasion dan lalwa. Nou finn amenn Sex Discrimination Act. Nou finn amenn lalwa kont arselman sexiel. Nou finn amenn lalwa kont violans domestik an sink kourt bann ane ki nou lor gouvernman ant 2000, 2005. Nou ena drwa fier nou lepase. E sa lepase la, li garanti lavenir. Kan vini pou pran isi a Moris, le konba pou drwa de la fam e de zenn fi pou fer enn nouvo bon an avan isi a Moris. Bizin isi nou fer enn nouvo bon an avan avek Minet. E atraver lemond, Nasion Zini, nou fer enn gran bon an avan avek eleksion evantiel de Helen Clark a la tet de Nasion Zini. Nou ena boukou travay devan nou. E la, nou ena reform elektoral. MMM, le premie parti ki koz reform elektoral a Moris. La, mo la pe tourn an ron, pe rann li ridikil, me li pe montre so vre vizaz. E ou kone, Lil Moris dan la SADC, nou pran responsabilite, nou sign dokiman ki, disi 2005, 10 bann ane de sela, 2005, silvouple, nou ti bizin ena 30 poursan madam dan parlman, dan gouvernman, partou 30 poursan. 20 poursan nou pankor arive. E nou pe koz 2005 la, hein? La nou ariv 10 an pli tar, nou pre pou ariv 2015. Move retar nou finn pran. Se poukwa nou lite, nou MMM, MSM, nou lite pou la reform elektoral plis ki zame. E nou pe propoze ki dan sa reform elektoral la, kouma Pravin fek dir avan mwa, nou pe propoze ki 63 kandida, kandidat eli, li res parey kouma mintnan. Nou bann sirkonskripsion res parey. Me dan sa lis 20 dimoun ki adisionel, ki pou eli a la proporsionel, ladan, e se enn gran pa an avan, nou propoze ki 50 poursan bizin madam. Savedir kan ou dres lalis 20 dimoun, li koumans par enn madam. Enn madam, answit enn zom, enn madam, enn zom, li ale koumsa. Savedir lor enn lalis 20, si ou ena drwa, twa ki parti, ou gagn 50 poursan vot, ou ena drwa 10, ladan sink bizin madam. Li enn mari propozision, e nou pou gete ki Ramgoolam pou fer. Nou pou gete kisannla ki pou oze dir non, an 2014, mo kont sa. Nou fer sa propozision formel la. Selman nou, nou dir, progre bann madam sinbolikman, se pa zis elir depite, vinn minis. Bann pos de responsabilite a latet di pei osi, bann madam bizin fer gran, gran progre. La, koste ar nou dan Madagaskar, Pou lapremier fwa dan listwar Madagaskar, Madagaskar ena enn Speaker madam. Fek eli la, lasemenn dernier, pou lapremier fwa. Me nou pa kapav res an retar, nou pa kapav res an aryer. Kan nou fer nou reform elektoral e kan nou pou nom dimoun a bann pos de responsabilite, nou pou bizin servi sa kouma enn lokazion pou madam zennfi fer enn gran pa an avan. Pou azordi, mo remersie zot boukou pou zot latansion. Mo pou terminn par enn langazman. Mwa, Paul, mo pran enn langazman solanel. Mwa, Paul, mo pran enn langazman personel. Dan prosin gouvernman, pe inport ki minister mo okipe, mo pa okipe, me dan prosin gouvernman, mo pran enn langazman solanel, mo pran enn langazman personel, mo pou veye nwit e zour aski trwa sekter progrese, trwa dosie progrese. Zanfan, mwa enn dosie sa lepeser la, lor drwa de lanfan, violans kont zanfan, lalwa ki bizin sanze, bann mezir ki bizin pran. Mo pran enn langazman solanel vizavi bann zanfan e bann mama sa pei la. Mo pran langazman personelman lor sa dosie. Zanfan, violans kont zanfan, dominer kont zanfan, dominer kont zanfan. Dezieman, bann madam zennfi, parey. Mo pran enn langazman solanel, mo pran enn langazman personel, mo pou veye nwit e zour aski violans kont bann madam zennfi rekile, aski bann drwa de bann madam zennfi avanse. E trwazieman, bann trwaziem az. Mo pran la osi enn langazman personel, solanel, kouma dan lepase. Mo pou veye aski ledrwa de bann gran dimoun, madam e zom, ki fer nou tou ki la, ki donn nesans a sa Lil Moris azordi la. Abe mo pran, mo terminn lor enn langazman solanel e personel de Paul, ki mo pou vey sa trwa dosie la nwit e zour. Bann zanfan, bann madam e zennfi e bann gran dimoun trwaziem az. Nou pran sa desizion la isi, dan sa rasanbleman ki finn enn gran sikse, e pou sa, mo remersie avan tou bann militan di MMM, bann militan di MSM. Nou pe selebre dan enn anbians difisil, me li lazourne internasional de la fam, e pli konba la difisil, pli nou bizin ena kouraz, volonte pou kontigne al de lavan. Mersi pou azordi.